Kareda anto sa kon yama e e e e Oogkleppen. Nan ta nan ta tapa e wowo anto e ta No por wak bira niun mira banda, mihor dilanti so. einan. Sí, sí. Mi kere ta un bon kambio. Anto mester keda para atrobe mester keda kòrda riba nan punto ku ta independensia sí. Sí. Anto esei ta keda. Pero E no a kambia. no no manera for di awe riba di mañana. No, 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 no. Pero Sí. ense ya eduká bo pueblo i despues Pa bai kana yega einan. Sí, sí. Segun mi nos tin diferente entrevista tambe segun nos ta bayendo, biniendo bek riba Giselle, el a bisa independiente pero no awor aki. Sí, kore, sí, exacto, awor aki, sí. Anto e ta bisa un independencia calculativo tambe pa locual ta trata e proceso, pero tin cu cuminsa awor aki. Segun, ya, Corsou ke ta independiente, dus si nos wak henter e referendumnan di den pasado, E ta pa esey tambe ta bira un reto pa cu e partido, pasobra pa bo no los, esey nos a splica nan tambe, con bo ta haci los e partido for di un independencia selectivo, un independencia colectivo. E yu di Corsou scucha independencia, ta independencia. Sí, E ta pensa cu ta awor cu paspoort, sí, anto sí, anto e ta perde su E ta paspoort. perde su paspoort. Sí, esey ta prome cos. Anto p'esei e ta bira difísil pa nan tambe pa nan por konvensé. Por ta e ola di hóbennan si ta pensa otro, pero laga nos wak. Djespei kuater elekshon bo tin ku bo tin ku wak un adelanto si. Bo mester sa kiko bo ta hasiendo robes. Prinsipalmente loke mi ta haña personalmente tambe òf loke ta eksperensiá ta ku partidonan no ta konta voto. Bo tin ku konta voto. Si bo ke gana elekshon bo tin ku konta voto. Mi mester sa, ok, laga nos bisa abo, mi a kue shete shen voto na kua urna mi a kue shete shen votonan? Kiko mi por hasi den besindario pa mi por kue ocho shen voto? Ok, aha, si. Pero nos ta kue masa. Strategico, si. Ai ke nos ta disi ku nos ta kue social media. Bo comprende? Bo tin ku bai dirigi pa bo awor ki prinsipalmente ku diferente social media mi ta kere partidonan politiko tin ku kuminsá Analisá. Hasi mucho mas enfoke. Dividí hóbennan for den de grandi, dividí edat, gruponan di edat, barionan. E bario e barionan te ku 2021 tabata vota diferente. Sí, sí. Te ku 2021 barionan pariba tur urna pariba ku tatin un bon okupashon a vota par. Par, sí, es bèrdat. Korekto. Den e sentido e ta interesante ku Giselle Roselia ta presidente di e unidat di barionan di Banda Riba, dus e ta bringa pa e damp. Da Giselle Roselia ta bai hasi su voto. Nos tin nos nos koleganan tambe einan. Nos a mira akinan ta kanando pa. Enanan, enanan na na firmamentu di lista ta e de lastu urna kaminda e ta vota a duna 250 pa nan por a logra pasa e kandidato. E ta hopi hopi popular. Den e área. Den e urna ke ta vota, sigur. Ok, den su bario. Si, si, den su bario nan ku e nan ku e kasi 250 sosten di voto, pues. Ok. Ah, na Montaña, si. Montaña, si, si. Por konta, sa kuantu votadó tin nan. Nan laga nos chèk esei, esei ta. Praktikamente esei ta e parti ku nan ta dominá mas tantu. Pa locual ta trata e esey. San Dominico einan ta corecto. Laga nos busca colegio. Era keda. Bon, nan merece un asiento den parlamento of no? Sí, mi ta kere cu sí. Y laga nan enfatisa riba enseñansa pasobra ta echt echt nan cos. Pero Rene tabata lider, pero den pasado. Laga nos bay e ora ey nos nos tin imagennan tambe pa loke ta e Colegio San Dominico caminda Giselle Ta bai vota, laga nos bai p'e. Pa nos siguidónan, nos ta kinan na Cor San Dominico na Rey. Nos ta ricibiendo riba bosnan riba bosnan beeld señora Giselle Rosalia, lider di Causa Prome a cabi drenta tereno di e colegio pa asina deposita su voto aki den oranan di meinta, pa ta mas exacto precies nuebe or tres pasa di nuebe akinan. Giselle Rosalia, Lider nobo di e partido. Su su karchi di voto awor ke ta bai patras karchi di voto awor ke ta bai patras di e urna di e urna mes mes pa asina baha su su mes mes pa asina baha su su bala kora. Bala kòrá. Probablemente riba su mes nomber di meinta na Colegio San Dominico e urna 98. Pero mi a bisa caba un dia bendiciona, anto mi tin cu bisa un proceso sumamente bunita firma ora cu hende haya.